þetta? Var þetta strákur á hjóli? Sko, hver kemur þarna? Ísak! Þarna kemur Ísak! Ætlar að moka með Aron? Já! Mamma! Ég þarf að fá sessi! Já, þá bara spyrðu Aron hvort það með hvort þú megi fór að lána það fötuna. Þú getur sagt Aron, má ég fór að lána það fötuna? Já, og Aron sagði já. Ætlarðu að sýna honum hvernig á að moka?